Halleluiah. Topa min phat hang maw, tuni in ah mite kikhawm zo lo tawh, kikhawm nuam lo tawh, kikhop ding lam phawk lo tawh mate, ang kikhop nop hangin ah inn kihalsak, inn le lo nei lo a, biakinn na leng nei lo tawh mate, tua kikhawm kal a Pasian ah ei teng amah bia dingin ah biakinn sungah hong tun ahih manin ah Pasian min phat hang. In ah, dena ka lasak uh bel a hoih lo penpen a sani ci ka kiciam uh hi in maw. Ka kiciamna sa hoih lo zaw deuh lai ci dan in ah hong na theisiam un la mate hi in ah. In ko a ding kon la siam teng tel mawk a ci hi dan mate. In zani a tua bel la sak sawm pian a hang a bang ci ngah khol kei le sak loh theih dan a tua de. Ahi in ah a zani junior te la sin kei in ah amau zong ko dan mah a lem mel lo i ciang a, a lai sa kong sa lel nung ei ci suk ci phei in ah ko ding kon teng taih ziau e. In ka taih vua bel a la pen a hamsai lo in baih pian lel tawh kibang in a hang a drum khaibawi tumsak in a tua a khaibawi lah TA lamah kikhawm ahi cia drum tum ding om nawn lo ci ni mah hi in ah. Tua teng tawh hong hi ci bialbual in ah hong theisiam ko bel nak sin mahmah hi ung maw, tua ka inn vua bang nisim a inntek ah nitak sim a a sa ziahziah hi ung maw. In ah hih ciang pen bel ko siam lo bel ko zong tat nai lo mate. In ah Pasian phatna ahih manin ah Pasian in ah hong telsiam ding lamen hang mate. In ah tuni pen thugen ding a zong kilamen vet lo ve maw, bang hiam cih leh tun upate bangin khat vei ta khong bek gen pan e. In a nih vei ta thum vei ta bang gen photphat in tua ciang a val lai le ci dan te pawl ciang a ko dan te pawl bang bel hong kiseh kei zong bel piatana khol lo ci dan ka tua de maw. In a hang in ah Pasian i hoihna tawh i siam lo hang mate, hun pha ngah ahih manin ah ama kammal pulak thei ding in ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko ing. In ah tukum pen a pha den tukum kum pat pan ci ni mate, hih i panmunte zong kilaih tua ciang in ah ei pawlpi kalsuan dan i nasep dan ci ding hiam maw, tua zong kilaih to ve maw, hong kilaih to kha ci ciang in ah a bang ci dia nidang a pen bel i biakinn ah i muh pian teng bek mai ve sep mate. Piakkhiatna zong i biakinn pan a ditak a ci nian tua i biakinn gentehna bang live pan a, live pan a i et teng pian bek mai ve i activity tak pen mate. A hang tukum pen tua dan hi lo ve. Bang kilamdang sa ka hiam cih leh no na koici muh ding uh hiam? I biakinn ah zong pen pongman a pai, Pasian thu zong deihtak mah kigen a hang a thupi ka sak mahmah pen department tampi tak om e, tampi tak ka cih ciang in ah gentehna bang dena zan nitak a Nu Man Thuai thugen dan mah mate. I cihna le pen hong kihopih lian e, thugen teng pai nuam lua hi ta. Ai sai a cina lo khawng a cina na cih vua le poi mahmah ding e maw. Amah hong de pa biak te khawng tung lian e, a ciang a cina tu khawng a kikhawm lo a om lo ding mate. In ah amau i siamna mate, amau i thatangte, amau i datsi beite i sik lo mate, hong delh pah lianlian uh e. Tua bek hi lo. Hih nidang a children ministry a i neih i zak ngei loh ci ni maw. In phone khawng kiset in a hang en biakinn pan a bangmah thei lo e, amau bang sem ci en thei lo e. Hi in ah naupangte khawng Lai Siangtho sinpih uh in ah amau nasem zong hi lo e, nasem hih khangno tua 18, 19 gualte pawl sum zong nei lo ding tak a maw, amau i tate khawng naupang nonote pawl amau phak khawng na paipih in tua ciang a inn khawng na sam in ah Bible study khawng na pia e. Tua bang ken thei ngei lo e maw. In ah i pawlpi bup a pen hih biakinn ah i active lian lo hang a pualam ah tang ziahziah e maw. In tua lo gen ding tam mahmah e, nupite khawng zong department khempeuh phial a vekpi phial a mate, hih bang a i om pen Pasian nasepna i kipatna hi ci-in mu ing. Nidang ciang ah hih sangin ah a thahat zaw semsem nasem zo taktak dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Dena sumpi don sungah i lasak pen la pen hoih bang ci Pasian nasepna hoih ka sak mahmah lai ve. In ah a phuak pen ka telsak kei leh Siapa Zawm hi le a thei um na. Siapa Zawm hi mah mate. Siapa Zawm pen Zomi hi lo mate, amah Matupi te ve. Matupi ten Zolang phuak in ei, Zomi ten phuak nai lo mate. Hi na. La hoih mahmah in Pasian in ah mate, i sak la bangmah in ah Pasian na a sem zo ngiat ding in ah i pawlpi mate, i pawlpi, ei pawlpi sungah i nuam i sak khit ciang ah Pasian mun dang ah Pasian na a sem zo ngiat ding in ah pawlpi mimal khat ciat a neu pen pan lian pen dong Pasian thupha hong pia ta hen. Hi na, tuni kong thugen ding pen nidang a ka vei ka bang ciang ka ngaihsutsut pawlpi a gen ding kisam ka sak mahmah kei vei ci ni maw, no bel na veu tam thei lo. I khat gen sawm in tua pen tua puahpuah in a nai kuan pian ciang a tua pen thuk pian sa ka ciang ken bang ciang Pasian thu a thuk lua i gen thei lo tawh lem sa mel lo ve. Hi na, ka lungsim hong suak Pasian piak ci ding hiam maw, i khat hong gen ning in ah. Pasian thupha tawh cidam ci ni a, Pasian cidamna hong pia in ah, ei US bang, hih lai bang en leng, tun kikhawm cio, tun kikhawm. Tua ciang a nitak ciang ciah, ciang zing ciang pawlkhat na sem kuan ding, ciang Monday ni pawlkhat nasep kipan leuleu, ci dan mate. Tua ciang a, Thursday, Wednesday teng tun tua ciang a, zi pai leuleu. Ciang a i sep pen tua teng a zi pai in, tua ciang a kisam ding teng lei. Ciang a Sabbath ni kikhawm leuleu. Ciang a tua kikal a, kal kikal teng a pen, a la, khatvei ciang kikhel thei, doctor appointment hoih nei le tua va pai. Ciang a kei le mel thei, tai na i khawm le va ban. Cih teng tawh i kum hong bei toto ve. Ai na. Leitung i nuntak pen tua tawh hong bei toto ding ahi ve. Hih pan ngaihsun ziau leng mate. Khin tua zong i cidam leh hi lai aw. I cidam kei leh pen tua i schedule teng pen kikhel diamdiam ding e. Hi na. Khat veivei ciang a bang khat i thugen ka zak ngei, Pasian thu um lo khat ci ni, Pasian thu um lo ka cih ciangin ah, ei Pasian bek om lo hi a ci lo. Hindu te Pasian limlim om lo hi a ci pawl e, Pasian ci a um lo limlim pawl khat i thugen. Hih biakna i cih pen bang ci diam aw, ngeina dan tawh kibang hi ci le amau. Amau muhna pen, gentehna in ah, tua dante i muhna ei Khristian te bang, Sabbath ni kikhawm in tua ciang ciah bangmah kilamdang lo, a mai nipi ciang kikhawm lo ciah kilamdang lo, Sunday kikhawm ciang tua bangmah Sunday kikhawm ciah kilamdang lo. Tua ciang a, a Muslim te leuleu khawng ciah la amau ni khat a nga vei thu ngen, ciah kilamdang lo. Ciang a kum khat a khat vei antang kilamdang tuan lo, a mi kilamdang lo, bangmah kilamdang lo. Tua bangmah, hih Buddhist te khawng tua dan mah a ngeina dan a tuan, a ngeina paipai khat hi lel hi ci lel uh e. Tua pen bel ngaihsun in man sa lo e ka zak ci la maw. Ahi hang a ka ngaihsut ciang bang hiam cih leh, tuni a kong gen nop a bang hiam cih leh, ei zong hih tungtawn in bang ci dia pilna cia khantohna la leng bang hiam cih leh, biakinn pai in ah kua tawh kimu dia pai, Pasian tawh kimu dia pai, Pasian bia ding a pai. Khatvei ciang bang thu zong ngen sam in ang Pasian tawh kimu het lo a ciah kik lel. Ciah a mai nipi ciang pai leuleu. Cih dan khat in i om thei a, khut bel kilamsak kei ding mate, tua dan i om khak le pen bel dena pa thugen a man mahmah hi ve mate. Hi na, i nuntakna midangte i silh mai na ei le ei mate, Pasian tawh, Pasian bia ding a pai hi le Pasian i bia takpi hiam cih khat. I hih ding, i pumpi pai pongin a hang i hih ding taktak i hih hiam cih khat. Tu teng ka vei mahmah khat hi se ve. In kei tua ci thei ka cia a vei hi lel kai ve taka maw. Khatvei ciang a biakinn hong kipai in dena ka gensa dan mah mate. In Mali ka sep lai, ka lawmte khat, ka seppihte khat in ah, amah bel lai khong at at thei khat in, bang ci dia, pil mahmah ci di maw. Tua khat in ah, a thugen pen, a tungah pen hatah dan a, a sa kai ve a hang a, ka ngaihsut kik ciang a pen, ei tawh kituak pian e. A khuavua ci in ah, tua, a khuavua, a vengte uh ci ni, a vengte uh naupang khat om in ah, kum 5 ding khong, na kisawl thei belbel mate. Na kisawl thei, ci ciang. Tua a pi in ah, a sawl ding dang om lo cia, amah la pai zo lo ciang a, a van kisam khat om in ah, kaihci kisam ahih ciang a, kaihci kawm ding a sawl e. Inn lam ah pen, kaihci kim, inn kim a nei lo zong kitam mahmah e mate, tua cia. Aman a tunu sam in ah, Bawi aw, inn maite kiang kaihci va kawm inla, tua a om kei leh, a neih kei vua leh, hih i phaitamte kiang va pai inla, tua ciang a neih kei lailai vua leh inn nungte kiang va pai inla, tua ciang in ah inn domte kiang va pai inla, ciang a neih kei vua leh i kawm nang om nawn lo ciang ah hong ciah kik in, cia vai kha kai ve. A tanu zong, a tunu zong sawl mang lua. Va tai pah, tai pah vingveng. A pi sawl masakna inn ah pai lian. Kaihci na nei uh hia ci, a yate dawn ma, na neih kei vua leh ka pi in ah, inn vengte kiang va pai in ci, ci, pai leuleu. Ciang tuate kiang mah bang ci, kaihci na nei uh hiam ci, yate dawn ma, nei ung, nei kei ung a cih ma, a inn veng a pai leuleu ciang a pi kiang tung kik e. Tua in bang hiam cih leh, ama sep ding pen inn hawh ding hi lo in ah, inn ah va pai ding hi lo in ah, ama deih pen, a pi deih pen kaihci va kawmsak ding ahi ve mate. Tua a bangmah tun lo a, a pi kiang tung kik ahi ve. Tua bangmah a ei zong i biakpiakna ah mate, i tua ci kha hiam, a phet uh in ah, tua i gen nop tak bel biakpiakna tawh kisai in mate. I tua ci kha hiam cih pen bel, tuni a i ka bulphuh ci ni maw, ka bulphuh mahmah khat in ah. In, Pasian in ah, nipi khat a ni sagih om lak pan ni khat ama ding ang sehsak siset. Ei a ding ama hi lo. Amah i piak ding, amah tawh i kikholh nang. Ni khat ahi ve maw? Ni sagih ah ni khat, tua ni. Tua pen ni, hong piak ni sagih lak pan ni khat. Ciangah hong piak neihsa thupha lak pan, sum le pai lak pan, i ngah thak lak pan, sawm a khat. Tawmcik na khat zaw deuh ci ni maw? Ahi hang khat i ngaihsut ding bang om hiam cih leh, Pasian in ah i lungsim pen sawm a khat bek ngen lo hi. Ciang sagih a khat, sagih omna pan khat pia bek ci lo e. Ama deih pen i lungsim pen za a za hi ve. Nang bang ci, mi muhna gina gina lo pen thupi lo tua. A hanga Pasian tawh na kitona pen za a za hi ngiat ding. Mate, tua pen thupi sa mahmah ing. In Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah. Mate a lian 24, a neu 32, 32 le 33 sim ning in ah, Lai Siangtho puate in sim khawm ni maw. Theikung tung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi, ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi, ci-in na thei un. Hih Lai Siangtho in bang pulak hiam cih leh, Topa Jesu in ah ama i van kah ma, ama i hong pai kik ma thupiang dingte tampi tak gen khol lai ve maw. Nam khat le nam khat kido ding. Hong gen khempeuh a vekpi a tangtung hi ta. Tua in bang phawksak hiam? Tun nungkum lam khawng pan en ni hi cih, tu kum, kum nga kim huam pan en ni. Leitungah a piang pakpak lo hun khat piang mawk ahi ve. Bang teng piang hiam cih leh, Covid khawng. Ei sungah zong a thuak tampi tak om. Cikmah i za ngei lo. A thuak tampi tak om banah i le ngaih hun khat in tua tawh hong paisan lai. Aina, leitungah Covid hang bekbek a a kisim thei sitset pen tan 7 a si hi ve, million 7. Million 7 i cih pen koi tawh kikim dia, Oklahoma million 7 om mah le. Pine khat teng sibup tua tawh kibang zia ve. Lamdang khawng i sa hiam mate. Lamdang i sak kei le pen hong khimkhim khat om ci ni maw, tua tawh kibang hi. Tua ciangah gilopna hong khang a cih pen Russia le Russia in pau lo phun lo a, a vengte hih phei ziau, mi tampi tak si. Ukraine te mah galkap uh 70,000 kim, 60,000 kim a si hi ve maw. Tua ciang amau zong tampi tak si, tua ciang mawh nei lo mipi tampi tak si. Ci dan mate. Gal le sa tuamtuam hong om. Ci ni, tua kikawmkal ah kial hong tung ding hi cih mah bangin ah, ei hih lai-ah an kham a i om hang, Pasian thupha tawh an kham nek ding tak ding patau lo a i om hang. Hih leitung kipawlna World Food Program ci-in ah gentehna in ah i theih panin, i sanggam Rohingya te a vakte ci ni maw. Tua dan a kivak bekbek sep ding, sep dan ding a om lo, pumvak kei leng a si ding ci ni maw. Tua pen leitungah million mah zom. Million 160 om ahi ve. Million 160 i cih ciangah bang hiam cih leh, ei Kawlgam lu-i zah nih val ahi ve. A kipumvak den, nisim a. Nek ding nei lo. Kial tung ci ni maw, ama omna gal a sa hanga ahi zong. In. Hihte i muh ciangin ah bang i phawk a. I lungsim ah bang khat, bang ci a thak khat om e a kileh, a ngeina ding mah hi e. Leitung hi ven peuh i ci hiam mate. In ah, nung deuh bang a bang hi leh, hih Dubai kim tengah guah kum nih le lang ai ding, a zu ding tang pen, nai 20 le nai 4 sungah zu ziau e. Tua ciang mawtaw lampi teng vanleng kuin teng swimming pool suak e. Mawtaw khong lam a hoih nono lam zizia. Hih in bang phawk hiam cih leh, leitung pen a ngeina bang nawn lo, sia ta. Aina, i mawtaw khong malik tampian le sia sia hi lo hi mate. Puah kul den, pheisam mahmah bang mate. Kal sima puah, a kila kha sima puah, puah kul den. Tua mah banga, i leitung pen hong pongman nawn lo hi maw. In. Hih Topa Jesu hong genkholhna i thei a leh, ei ama kum kik ding a ngakte in ah, sign cia, ama i letkhana ci ni maw. Tua hong kilaklak pen en, i awlmawh kei leh pen ei a sum mahmah ding ci ni mate. In ah, Lai Siangtho khat hong sim kik ning in ah. Matthai a lian 24 a neu 37 le 38 na sim kik ni inah. Noah hun lai-in up hun lohpi khatin tuicin a tun bangmahin mihing tapa zong up hun lopi khatin hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin tembaw sungah Noah a tum ni dong hun ciang dong mite in an ne zu ne in a om uh a, mo kipi mo kikha in nuntakna ngeina bangin a om uh hi. Hih lai ciapteh ding pen bang hiam cih leh nuntakna ngeina. Tuicin bang tung ding kei ta, simang ding, a den deuh cia simang ding. Kei leh a zing deuh cia simang kha khin ding ci, amau phawk lo. Amau phawk lo inah, Noah inah kum 120 sung ama i kam tawh zong, ama i sepna tawh zong, mi a lah ngekngek. Tuicin tung ding hi, Pasian leitung susia ding hi a cih pen kuaman awlmawh lo. Awlmawh lo, awlmawh lo ta ding a bang ci. Sign om lo. Amau hih pen a ngeina hi cici lele mate. In, tua sungah i pa khak het lo ding thupi mahmah hi mate. Hih Noah thu en pak leng, Noah inah kum 120 sung Pasian tawh a kikhawl a ve mah. Kikhawl cih ciang bang ci khawl, koici genteh ding hiam cih leh, tembaw a bawl ding, a bawl ma a kipan Pasian inah hopih inah a hih ding khempeuh Noah kiang gen. Tua banah koici bawl ding, Noah pen lettama zong hi lo, engineer zong hi lo, bangmah thei lo man. A hangah Pasian inah nisima a sep ding, ama kalsuan ding. Hici hi in, hici in a gen den ahi ve tua cia. Kum 120 sung Noah pen Pasian tawh a kikhawl sitset ci ni maw. Tua ahih mana amah le innkuan suakta. Cun ei inn papite, inn papi i cih cianginah kipasalsak nai lo in bang hiam cih leh, Pasian ei innkuan sungah i pil zong, i pil kei zong, kha lamah a makaih ding hi limlim hi ve. Aina, inn papi zong papi bek zong in, eng thong si ci-inah numei ahi zong, zite ahi zong, pasal ahi zong mate. Pasian tawh i kizop kei leh innkuan a din bangzah tan lauhuai hiam? Mate. Pasian tawh kizopna in koici kizop ding? Nisim Lai Siangtho simna, thungetna mate. Thunget ciang na lengah zong deihtaka Pasian tawh i kizop ding pen Satan inah khaktan nuam den hi ci mawk hi ve, kamsang nunah. Tua ciah khatvei ciangah thu ngen inah i thunget khawng na mangngilh thei uh na. Thungen kim lai khawng man inah i amen piak lam khawng thei lo cih khawng ki-om thei mawk hi ve. Tua inah bang hiam cih leh, Satan inah a hun ding, ama i hun neih a tom lam nak thei lo ciah i thunget ei i om hi tang dawi nih le thum in ei gei-ah hong khem ding hong cingcing hi lel mah. Tua ciah i kidop mahmah ding. Pasian tawh i kizop kei leh ei tha tawh bangmah piang thei lo mate. Hun nunung, hun nunung mahmah ta cih pen a kiphawksak kik hi ni. Inah Noah i hun lai mite hih ban gen leng, a tung lamah pen pawlkhat inah ama i tanaute khawng zong, ama i thu a umte khawng zong Noah i tembaw bawl pen huh ci ve. Huh ngeingai. Ciang hun hong sawt deuhdeuh, a huh hong tawm deuhdeuh. A tawmna ciangah tuicin a tun ding taktak cia pen a huh kuamah om nawn lo, Noah i te innkuan bek mate. Ei khawng zong i neu a kipan Pasian thu zui, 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 zui na ta ciang a tawpna ciangah Topa Jesu hong kumkuan khawng cia a nungkik pawl, laktohna laka pa lo in laksukna laka pa ding pawl a pa leng mate. Ei a dinah dahuai mahmah ding mate. In i kikhop thaman, a thaman in tuat leng, thaman tawh bel vantung gam a kitung ding peuhmah ken, a thaman in tuat leng kisum mahmah ding mate. Inah Pasian ah tua lo dinah a tate mimal khat thupha hong pia ta hen. Satan in pen ei dena ka gensa bangmah khim khem ding ang zongzong, amah pen ei ngian cih maimai khawng ama dia bang ci dia. Neu luai. Ngian kawi cita kawi, siam cita siam ci ve mate. Inah Pasian tawh a kizop loh nanga ama i ong bawl ding pen ama tavuan. Ei pen i tavuan bang, khem i thuak loh nang, Pasian tawh a kizop nang mate. In sabeng khawng, sabeng uk khawng om hi ciang mate, u suante pawl mate. Saben vai khan gen ni. In khamtung Zogam khuano khatah sa kipan ciangah satatna ki-en inah, entenan ah, suak lutatna khawng om leh sakhi om thei ci dan mate. In tua cianga amau a siamten pen singhawng kawm khawng a mul a bang hiam ci khawng mate, tua le sakhi khawng ta ci dan. Ahi zong tua ciangin ah a khekhap khawng om hiam, tua ciang a khekhap a thak hiam, a lui ahi hiam ci khawng amau thei ahi ve. Tua pen mi khat sa pen uk mahmah zong a siam mahmah, sa tampi zong man khin. Amah i pan ding pen ngal dan hi in ah, tua pen sa i pan ding cianga a mun i kap nang mun, amau i tatna mun pen thau tawh a kituk lian, a tuk hamtang ding mun a pang maw. A hang kuama muh lohna pang. A sate na muh lohna ci ni maw. In a tua ama i pan ding pen amah nitum ma pan kul ci ni, nitum ma i tutna i tut kul, i omna i pan nading munah i tun hamtang kul ci ni maw. Sapel pen zan khuazing khit khawng ciang kipai ngei lo e. Tua pang. Ina amah zong ngalte pai ding ngak, a tutna tu a thau tawh ngim sa sitset a tu. Om tang zong tang ngam lo, om sitset. Om sitset, a ngaihsut dan ah a sa pai mahmah lo. A sa pai mahmah lo. Tua cianga a lung bang, a lungvai pian, a lungam pian tawh kibang. A lu khawng sing en en. A tawpna ciang bang hiam cih leh, ama i sapanna a gei-ah krek ci a ging khat om. Cia tua in ah ama i bang ci dia, a phawkna khat phawk vat e. A phawk vat cia bang hiam cih leh, tua a phawk ma a nitang tang lai kim lai, zan lua kisa banga, zan tung lam hi lo, nai 8 nai 9 khawng ahi lo mate. 12 nai 1 kim dan a khua nong om ziau. Tua pen a gei-ah banga zan mahmah ciangah a ging a puak tektekte khawng puak ta. Tua ciang mah lau lua in a ciah. Tua kipan sa beng ngam nawn lo ci mate. Hih sabengpa ngaihsun leng, aman pen sa a ngimngim ahi ve, a hang tua kikawm kal ah bang hiam cih leh, khat in a na khim na hi. Mate, ama ading sun hi thapai lai. Zan tung thei mahmah lo. A hanga a taktak a pen zan na hi khin ta. Sakap hun bang na hi khin ta e maw. Ci dan ei thu um mite zong mate, i phawk loh kal, ei Pasian tawh kizop loh kal, Satan in hong nak zawh theih lua e. In, hih kham theih zang ahi zong, bang ci dia, zu le za ta khawng, kisin, khangno bang kisin, khangnote bang kisin uh in, tua cianga kizong sang tawh in tua ei theih kal a kum 10, kum 20 hong paito ziau e. Ahi na, nak man la ni ven kumte. Ci dan hi in ah, khangno tawh kidop mahmah ding mate, Pasian tawh kizop hamtang kei leh Satan in na nak sem mahmah mate, ei a ding lauhuai mahmah cih hong phawksak ing maw. In ah, Pasian tawh kikholhna in bang kisam hiam? Hih Isaiah 59 a neu 10, a neu 2 sungah Pasian tawh hong dal pen i mawhna hi. I mawhna in Pasian tawh hong dal. A tomin ah mawhna i neih leh Pasian tawh ei kizopna pen kizom thei lo ci ni maw. Tua hong dal hi ci hong at ahi ve mate. In ah, ahi hangin ah Jesu tungtawn Pasian tawh kizom thei. Hehpihna hangin Jesu tungtawn ei Pasian tawh kizom thei ci khat i phawk ding ding mate. In, Pasian tawh i om khop a i kikholh kei leh lauhuai. A hang i kikholhna hong dal pen mawhna om ci ni maw. In ah tua mawhna a pan a i suaktanan bang om hiam? Topa Jesu in ah amah i hehpihna tawh ei tang hong si ci ni maw tua. Lai Siangtho sungah hih nidang a mawh nei ahi zong, mite i zong, a hopih zong, a hopih nop lo mi pawlkhat om ahi mate. Gentehna in ah Mary Magdala cih nu bang, angkawm, angzuak ci ni maw, angzuak kum tampi tak khit cianga Topa Jesu kiang mawhmaina ngen, a kisikna lak cianga Topa Jesu in ah na sang ci ni maw. Zekhe bang hi leh kuaman zong a hopih nop lo, a ukte, Roma-te i siahdong, siahdong banah, siahdong limlim zong a huat ban uh aman, gentehna, yaten pek khat dong in a cih leh aman pek nih dong, aman pek khat kem, ci dan a hau, mi mawhna nei bek hi lo, mi huat mahmah mi khat. In Topa Jesu in ah mawhna nei ci nang na ci het lo in a inn ah na tam in mate. Tuni in ah Zekhete i innkuan sungah, innkuan bangkua sungah gupna tung hi a cih mah ban mate. Eite zong i mawhna, i kicin lohna om leh Topa kiangah thum leng mate. A hun hun in ah Topa in sang thei hi cih Hih lai kiphawksak ni. Tua ciangin ah eite i kiphuah ciangin ah, ei kiphuah sawm ci ni na, gentehna in ah, a kicin lohna khat kiphuah sawm pen ei le ei i theihna leh hanciam kei ding sun, dena Sabbath school a kikup dan a, Sabbath tan hong hanciam ding, tang lua kisa i tut ciang zong kawi lo tang gega cia. Mate, ei hanciam tawh piang vet lo e, mate, ei tha tawh piang lo. Ei tha tawh piang lo i cianga Pasian a huhna kisam. Pasian in hong bawl hi na, Pasian nang koi teng sia, na koi teng sia cih i lungsim a kipan ci ni maw. Nang koi lai teng sia, Pasian hong tel penpen ahi ve. Ei le ei kitel sang Pasian hong tel zaw ahi ve. Na koi teng puah kul, thei zaw mate. In, lai khat ka sim, tangval no khat, amah i nasepna pana amah i Ford mawtawte maw, hong hawl in hong ciah. Hong ciahna lampi pana a mawtaw pen hong si mikmek, lak kisat thei nawn lo. Tua le lam gei khawl, lam gei khawl in amah bawl, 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 bawl. Amah zong pen mawtaw lamah ama khuap a thei ci ni maw. Ina, aman zong kimuang le cia bawl, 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 bawl thei mahmah lo. Bawl zel, start sawm zel, ki-start thei lo. A tawpna ciang nai 2 bang khit cianga huhna la na ngen nuam lo. A nget dinga a thangpai amah zong a siam khat hi lel cian khat a mate. Bawl, bawl, piang thei tuan mahmah lo. A tawpna cianga a gei-ah mawtaw khat hong kithu ina, putek khat hong pusuak. Hong pusuak ina, a yapan, bang ci niam ci la dong lo. A yapan, tua mawtaw neipa i a bawlbawl hi ci edet, hi ci edet ina. Ciang a va start zel khawng en in. Tua cianga tua putek pana, tapa aw, sia lai teng tawmcik sat sin aw, ci. A yapan bel a lungsim sungah hih putek in ho bang hih thei ve, hong sawl mawkmawk ci la khat a, a lungsim a nei pian e. Tua cianga sawl man na peuh cia, va tawm, va hi, ama cih dan tawm va hi. Tua le start aw le ci. A start le start thei. Oh, hei. Nang kua hi mawk na hia ci, hopih pa, hopih sa ne. Kei pen Henry Ford hing. Hih mawtaw, na Ford mawtaw pen keima bawl hi. Aina, Ford mawtaw neipa, a bawlpa ahi ve tua. A gei a, ama i sia puah a en en pa. Tua bangma, tua mawtaw bawlpan zong, a mawtaw a neng a tawng a te le. Ama bawl ahi cia maw. A patpan tawp dong ama bawl ven. Tel ci za te le. Tua bangma Pasian in zong, nang koi lai mawh ci pen nang sang aman tel zaw e. Tua cia Pasian lo tawh ei a piang thei lo. Ei le ei khawng kimuang din hoih sawm in dina ka cih dana Sabbath tang lo ka sa tang zeza ci khawng kingah lo. Na khempeuh Pasian in ah, Pasian hong lamlahna, Pasian hong huhna pen ei tha tawh piang thei lo mate. In, ei tha i buan khak ding zong a lauhuai mahmah khat in, khat hi mate. In ah, tuni a kong gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, i nuntakna hun nunung zong hi ta. In, i Lai Siangtho bulphuh hong sim, ka tawpna ding hong sim kik ni in ah. Enok kum 65 a nungtat khit ciangin tapa Methuselah nei hi. Methuselah pa ahih nungin Pasian tawh Enok kum 300 sung tonkhawm hi. Tonkhawm a, tanu dang le tapa dang nei lai hi. Enok nuntak sung khempeuh kum 365 ahi hi. Pasian tawh Enok tonkhawm hi. Tua khit ciangin amah a om nawn kei hi, bang hang hiam cih leh Pasian in amah lamang hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Pasian thupha hong piaksak ta hen. Laktoh ding i ut leh Pasian tawh i tonkhop loh phamawh hi. Mate. A neu a lian ci kei ni, naupang zong Pasian thu nak thei lo, i naupangte in maw. In, amau khuapa, ei theih zah a thei lo ve, amau khuapa Pasian khuavak nak piak lo i naupangte zong. A neu a lian, a teek a ham tuni in ah Topa tawh tonkhawm ngiat dingin mate, i nuntaknate ah Satan i khemna, Satan i hong mengna panin Topa a suakta ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen la, i vekpi in ah Pasian a beel ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua zah ci-in ah genkhialh om leh, Pasian min tawh maisak un la, a hoih sunsun lak ding om leh mate, Pasian minthanna le kilamthakna in ah Pasian neihsak ta hen. I vekpi in ah ding ni in ah, kei tawh lungdam kohna nei ni maw. Vansang pen a om kote hong it tawntung kong biak Topa Pasian, Topa kicing ta khet lo pipi in Topa nangma thu ka genna, Topa aw genkhialh hawmkhialhte om leh Topa nangman mawhmainate nangman pia inla, Topa Pasian aw nangma i deihna, Topa aw kote tawh kituak ding thute om leh Topa Pasian nangman Aw khaici hoih bangin ah ka lungsim sungte Topa nangman vawhsak inla, Topa nangmah tawh kikhawl takpi dingin Topa Pasian aw nangman ka vekpi un a neu a lian thupha hong pia lai ta in. Topa den ciang zong Topa Pasian nong piaksa ante ne ding, te ne ding hi ung Topa, tuate khempeuh Topa nangman thupha hong suaksak inla, Topa a piakhia mial khat ciat a nangman thupha hong suaksak inla, Topa Pasian aw ka hun neih lai uh AY dongin Topa Pasian nangman nong tonpih a nong ompih ding uh din Topa Jesu min suangin hong ngen Topa Pasian aw. Lungdam mahmah ei le.